Las tres formas de encender una fogata sin encendedor. Necesitamos la suficiente yesca para que éste pueda prender. La forma más fácil de hacerlo es utilizando acero y pedernal. Cortamos nuestro trozo de pedernal y con nuestro acero lo tallamos apuntando hacia la yesca. La segunda forma de prender la fogata es utilizando una lupa. Ponemos la lupa hacia la yesca para que con el rayo del sol pueda encender. La forma más difícil, pero la más efectiva en casos de emergencia. Para este método utilizamos una muesca en forma de V y una tabla y utilizamos un uso. Frotamos el uso entre nuestras manos lo más rápido posible para generar una chispa. Ya que este esté generado, lo apuntamos hacia la yesca para que este pueda prender. Y estas fueron